Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Пӧсь но кезьыт ву нуись гумыос, канализация огдыре пазяськизы. Шуэрес югдур кылдӥз Можга карысь одӥгаз юртын. Мурӝолэ люкаськем вуэз ӧнерчиос ньыль нунал ӵоже поттаны выризы. Эмчиос киын планшетъёс, нош ӝоген юрттэт сётӥсь бригадоослэн сюрессы но кытын луэмзы мониторын. Александр Бекузин вералоз, капчиятӥзы-а та выльдӥськонъёс ӝоген юрттэт сётон сӧзнэтлэсь ужзэ. Нош Юргис Алексеевез паймытӥзы Пичи Пургалась пиналъёс. Соос горд сюйлэсь ужъёс лэсьтон куспазы быдэс азбука кылдытӥзы. Пӧсь но кезьыт ву нуись гумыос, канализация огдыре пазяськизы. Можга шорысь трос этажъем юртын люкаськем вуэз ньыль нунал ӵоже утялтыны выризы. Шуэрес учырез та коркан улӥсьёс видеое гожтӥзы. Корка мурӝолын туж вакчи дыр куспын пӧсь ву пыдесозь люкаськиз. Бӧрысь ӧнерчиос валэктӥзы: юрт 1990-тӥ арын ӝутэмын, со бӧрсьы гумыос одӥг пол но вошъямын ӧй вал. Та дырлы соос сисьмизы. Туннэ нуналлы юртын кезьыт вузы гинэ вань, но арня пумозь шунытсэ но лэзьыны кулэ. Уго коркан капитальной ремонт улсын ужъёсты быдэстӥзы. Можга кивалтӥсьёс оскыто, матысь нуналъёсы эскеремын луозы карысь мукет юртъёс но. Уго центрын гинэ гумыосты вошъянэз кулэ карись 20 пала коркаос. Нош ик ДТП, выльысь уретэм улон. Шуэрес учыр пусъемын Сарапулэз Северный посёлоктӥ котыртӥсь сюрес вылын. Toyota Corolla машина руль сьӧрысь водитель та ваче сюрес вылэ потӥз, шуккиськиз Лада Вестаен. Бӧрысь сое писпу борды сэрпалтӥз. Toyota Corolla-лэн водителез, нош со 1996-тӥ арын вордӥськем пияш, быриз. Сюрес инспекторъёс пусъё: водитель кышкытлыклэсь утисьен керттӥськемын ӧй вал. Нырысь валысь чакланъёсъя, сюреслэн та люкетаз юнматэм ӝоглыкез но егит водитель тӥяз. Соин ик сое ваче сюрес вылэ сэрпалтӥз. Инспекторъёс куро: ӝоглыкез возьматӥсь сюрес пусъёсты одно ик лыдэ басьтоно. Со сяна, одно ик ку сюрес вылэ уд потӥське ке но, керттӥськоно кышкытлыклэсь утись ременен. Ӵапак таӵе учыръёсы ӝоген юрттэт сётӥсь бригадаос нырысь ик пото. Со понна али вань луонлыкъёс кылдытэмын. Котькуд бригадалэсь кытын луэмзэ мониторысь адӟыны луэ. Шуэрес учыре тужгес матысез вуэ. Азьланьтоз Александр Бекузин. Вызов принят, ждите, подъедут. Вазиськонъёсты кутонъя служба ӝоген юрттэт сётонлэн шор сюлмыз. 03, 103 но 112 номеръёсъя Ижын но Дэри ёросын улӥсьёс диспетчеръёсын герӟасько. Оглом 700 сюрс адями. Эмчиос нырысь ик адямилэн улонэзлы кышкытлык вайись учыръёсы вуо. Сюрес вылын шуккиськонъёс, адямиез вӧсь карон, вылӥысь усён. Ӝоген юрттэт сётонъя бригадалэн ужамез мониторын адӟиське. Кин шуэрес учырлы матынгес, соосты ик келяло юрттэт сётыны. Скорую помощь вызывали? Ага, выйти, откройте подъезд. Светлана Никина скорыйын 30 ар ужа ни. Выль техника кылдэмен капчигес луиз, шуэ ӧнерчи. Бригадалы жингыръяно ӧвӧл ни, вань ивортонъёс планшет пыр ыстӥсько. Но уж уг кулэсмы. Матысь дыре тросгес вазиськонъёс вуыны кутскозы, чаклало ӧнерчиос. Ӵемысь эмъюрттэтлы кулэяськисьёс асьсэос дась ужъюртэ вуыны. Юало уй ӵоже ужась эмъяськонниос сярысь. Вань ивортонъёсты шедьтыны луэ Ижкарысь ӝог эмъюрттэтлэн сайтысьтыз. Ужан радлыкын воштӥськонъёс интернетын котькуд ньыль толэзьлы выльдӥсько. Дежурствое тупась эмъяськонниос ар пумозь тодмо ни. Александр Бекузин, Елена Керн, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов туннэ Сарапул ёросын ужаз. Со нырысь ик Смолино гуртэ вуылӥз, отын ужа дурись кышномурт. Удмуртиын таӵе удысъя одӥг гинэ нылкышно дизайнер. Нош анаез туризмъя огъетлэн кивалтӥсез Наталья Мурадымова улослэн кивалтӥсезлы проектэз сярысь вераз. Нош нылыз мастер-классъёс возьматӥз. Бӧрысь Удмуртилэн тӧроез Кигбаевоысь гурт возёслэн ужаменыз тодматскиз, пумиськылӥз гурт калыкен. Вужмем юртысь выляз выжтон программая лэсьтэм коркаез чаклаз. Нош ёрос активен вераськон ортчиз Сигаево черкогуртын. Кун Кенешын элькунлэсь вуоно арлы бюджетсэ эскерон азьланьтӥське. Солэсь ӵектоссэ учкизы ини вань комиссиосын. 28-тӥ шуркынмонэ коньдэт сярысь катӵектос сессие поттэмын луоз. Вуоно арлы коньдэтлэн одӥгез валтӥсь тодметэз — коньдон кутонэз шыръян. Соин ӵош шаермы азе табыш люкетэз йылэтыны ужпум пуктӥське. Со понна пичи но шор уж бергатонэз азинтонлы бадӟымгес саклык висъяны ӵекто. Ӧнерчиослэн чакламзыя, туннэ гурт удысэ но тросгес уж бергатӥсьёсты кыскыны луоно. Аналтэм музъемъёс борды кутскыны мылкыд карисьёс вань ини. Пичи Пурга ёросысь Кичево гуртын но туэ выль гурт предприятие ужаны кутскиз. Музъемъёссэс в аренду басьтӥ пайщикъёслэсь, кудӥз со музъемъёс аналтэмын вал, 2000-лэсь больше гектар со луэ, ещё лыкто на адямиос, пайщикъёс, мон соослы уже со пайзы понна зерно сётӥ и так далее, за аренду пая, договор лэсьтэмын через регпалату 10 арлы пока. Нырысетӥзэ куинь-вить ар, наверно, пайдалыкез уз лу, наоборот, отчы, значит, али понны кулэ тросгес, кредит, может, басьтыса и так далее. Нош Кун Думаын агропромогетлы егит ӧнерчиосты дасянэз выль сямен радъяны ӵекто. Отын «Новые горизонты» форум ортчиз. Ӵапак егитъёс ик ӵектӥзы целевой амалъя дышетскыны келян луонлыкъёс сётоно ужбергатон ӧрын тыршись предприятиослы но. Та воштонэз катэ пыртыны луиз ке, АПК удысысь ӧнерчиослы кулэяськись ужбергатӥсьёс но специалистъёссэс кун бюджет чотын дышетыны быгатозы. Форумын 18 площадка ужаз. Котькудаз пӧртэм пумо юанъёс ӝутэмын вал. Егитъёсын ужан политика бордысен кутскыса экономикаысь. Удмуртиын Калашниковлэн кубокез понна хоккеен шудонъя турниръёс ортчылозы. Та ӵошатсконъёсты радъянэз ас вылазы басьтыны дась мувӧй поттӥсьёс. Удмуртия но «Белкамнефть» огазеяськон нылпи спортэз азинтонъя тупанкыл гожтӥзы. Та кагазъя ужъёс матысь куинь арлы чакламын. Кутоно коньдон но тодмо ни, 450 миллион манет. Уксё выль спорт огъетъёсты ӝутыны мыноз. Нырысетӥзэ лэсьтыны чакламын Можга карын. Нош Калашниковлэн кубокез понна турнир ортчоз вуоно сезонын. Мы много с вами говорили, я комментировал, что при огромной популярности есть проблемы с инфраструктурой и есть проблемы вот с удержанием тех талантливых спортсменов, которые, достигая 16, 17, 18 лет, уезжают в другие регионы, в другие команды. Собственно, вот эту большую работу мы сейчас хотим и планируем проводить с компанией «Белкамнефть». Мукетыз гожтэм тупанкыл Европаысь дзюдоя союзэн но та спорт амалъя ик Россиысь федерациен. Таяз ужкагазын пусъемын юниоръёс куспын Европалэсь чемпионатсэ дорамы ортчытон. Бадӟым спорт ужрад Михаил Калашниковлэсь юбилейзэ пусъён улсын чакламын. Ӵошатсконъёс 2019-тӥ арын ортчозы. Чакламъёсъя, шаерамы 50 кунъёсысь 500-лэсь ятыр спортсменъёс вуыны кулэ. Отчы одно ик пыриськозы Удмуртиысь дзюдоистъёс но. Спортлэн та амалаз асьсэды шаерысьтымы но 3000-лэсь ятыр пиналъёс шедьтӥзы. Нош Пичи Пурга ёросысь нылпиос мукет ӧрын асьсэды усто возьматӥзы. Горд сюйлэсь ужъёс лэсьтон куспазы быдэс азбука кылдытӥзы. Табере ёрос библиотекаын радъям адӟытонын учкыны луэ Эдэй гуртын улӥсь Эбекез, Учалась черкез. Уго котькудӥз уж удмурт алфавитысь буква вылэ пыкиськыса быдэстэмын. Нылпиослэн быгатонлыкъёссылы паймиз Юргис Алексеев. Пичи Пургаысь нырысетӥ школаысь пиналъёс адӟытонэ поттэм ужъёс борды лякиськизы шуыны луоз. Огъёзъёсынызы лэсьтэм ужъёс тунсыкоесь, озьы ик трос ивортодэт сёто. Кыӵе гуртъёс вань Пичи Пурга ёросын, кыӵе пӧйшуръёс, тылобурдоос отын уло, кыӵе будосъёс пумиськыло. Котькудӥз уж удмурт алфавитысь буква вылэ пыкиськыса быдэстэмын. Тани басьтӥськом ке э букваез, та композициез соос суредало Эдэй гуртэз эскерса, Эдэй гуртлы матэ карса, Эбекез басьто, шуом, кылсярысь, Эбек турын но пыртэмын озьы ведь, учко соослэсь удмурт вариантсэ нырысь ик, со сяна сётӥське ӟуч кылын берыктэмез но. Нылпиос, валамон, асьсэлы матын луись букваосъя ужъёсты учкизы, кылсярысь, нимзылэсь, фамилизылэсь нырысетӥ букваоссэс быръизы. Мыным кельшиз сурет букваын К. Отын вань атас, турын но писпуос. Мыным ӵуж кельшиз суредан букваын В. Отын вань всё: лымы, церковь, коркаос. Таӵе узыр пуштросъем ужъёсты лэсьто нылпи творчество юртысь горд сюен ужанъя кружокын. Пиналъёс пӧртэм арбериос лэсьтонэн артэ эскерон ужъёс нуо. Эскеро гурт воршудъёслэсь кытысь потэмзэс, гурт нимъёсты, и со ужъёссэс соос пӧртэм тематической адӟытонъёслы пӧрмыто. Та выллем адӟытонъёс Пичи Пурга ёрос библиотекаын уг бырыло. Туспуктэмъёсын, мунёосын, суредъёсын, киужъёсын нылпиослы вань кинлэсь адӟем карыны, соиз яке таиз ӧръя ужаны мылкыдзэс бугыртыны. Соин ик пиналъёс библиотекае шумпотыса лыкто. Татчы уроке но ми ветлӥськом, удмурт урокъёсы но тубаськом, ӵем классный часъёс ортчытӥськом татын. Пӧртэм киужъёслы милемыз татын дышето. Пичи Пурга ёросысь гуртъёсын инты нимъёсын, нылпиослэн та ӧръя эскеронъёсынызы тодматскыны луонлыкъёс вань на. Этноэкология азбукаен адӟытон ог куинь арня ужалоз. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Алнаш ёрослэн литератураезлы сӥзем нуналъёс та арня пумын йылпумъяськозы. Соосты ворсан ужрад ортчоз Алнашысь культура юртын 24-тӥ шуркынмонэ. Проект тунсыко но азинскыны быгатӥсь, пусъё ӧнерчиос. Валтӥсь ужпумез — шаерысьтымы литератураез паськытгес тодмо карон, лыдӟиськонлэсь данзэ ӝутон — быдэстэмын. Ӵектос улсын Ходыревлэн лыдӟонъёсыз радъяськизы. Оки нимо йӧскалык но ёрос премиосын пусъён ужрад, выль потэм книгаосын тодматсконъёс ортчизы. Ватсалом на, проектэз кылдытӥсьёс — йӧскалык лыдӟиськонни но культурая министерство. Вуоноез ар Можга ёрос литературалэн арезлы сӥземын луоз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльёсыныз котьку сямен тодматом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.